بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنة من سنتي فعمل بها الناس كان له مثل أجر من عمل بها لا ينقص من أجورهم شيئا. Sesiapa yang menghidupkan satu sunnah daripada sunnah-sunnahku, lalu sunnah itu diamalkan oleh orang lain, maka dia akan mendapat pahala seperti pahala orang yang mengamalkannya tanpa dikurangi pahala mereka sedikit pun. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita pada hari ini, iaitu tentang menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Pada kali ini kita akan sambung pada muka surat yang ke 239, iaitu sunnah-sunnah yang berkaitan dengan menyantap hidangan. Di sini disebutkan dalam tajuk dia sunnah seputar menyantap hidangan. So dia ini adalah berkaitan dengan sunnah makan. Cara makan. Ini akan dijelaskan dalam buku ini, bab yang ke-14 ya. Baik, sebagaimana yang sudah kita ketahui bersama bahawa agama Islam ini amat sempurna sekali. Tidak hanya menjelaskan ataupun mengajarkan kepada kita perkara-perkara yang wajib ataupun fardu, bahkan perkara-perkara yang berkaitan dengan keseharian kita, dengan keperluan kita, termasuk makan ni, dia juga ikut dibahaskan. Ya. Juga ikut dipelajari dalam agama Islam. Jadi di sini dalam bab ini ada beberapa yang akan dijelaskan. Yang pertama adalah larangan mencela makanan. Tidak boleh menghina ataupun mencela makanan. Kemudian yang kedua, menjilat sisa makanan di tangan sebelum dibasuh ataupun dicuci. Kemudian yang ketiga, memakan makanan yang terjatuh setelah dibersihkan. Kemudian menjilati bekas ataupun bejana ataupun wadah dan yang lainnya. Kemudian makan sahur dengan kurma, mengambil biji-bijian dengan 2 jari dan mendoakan penjamu makan. Kemudian bernafas di luar bekas sebanyak 3 tarikan nafas dan sebagainya. Masya Allah, ini merupakan topik-topik yang sangat bagus sekali dalam bab kita kali ini. Yang pertama, larangan mencela makanan. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Banyak daripada kalangan kaum muslimin, banyak daripada kita ya mencela ataupun menghina makanan. Bila makanan itu dirasa kurang sedap, maka dia akan berkata makanan ini kurang sedap, kurang garam ke, kurang ajinomoto ke, kurang minyak ke, kurang garing ke.
Ya, ada yang tak masak ke dan lain-lain. Banyak perkataan-perkataan yang lain tidak pantas untuk dikatakan terhadap makanan itu. Karena makanan itu sejatinya adalah rezeki. Pemberian yang terbaik daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cukuplah kita apabila diberikan suatu rezeki kita mengatakan kepada Allah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan makanan kepada kita. Bukan justru kita mencelanya, makanan ini kurang sedap, makanan ini tidak baik dan sebagainya. Nah, Islam mengajarkan kepada kita bagaimana kita menghadapi sebuah hidangan ataupun makanan jika makanan itu tidak membuat kita tidak membuat kita selesa ataupun istilahnya berselera dan sebagainya. Jadi bagaimana tanggapan kita nih? Tanggapan kita apabila kita menghadapi suatu makanan yang kita kurang merasanya makanan yang sangat berkualiti lah bagi kita. Jadi di sini disebutkan larangan mencela makanan. Tak boleh kita sampai mencela makanan. Karena ini yang berlaku kepada kita sekarang ni, banyak di antara kita mencela makanan. Dan ini sebenarnya tidak diperbolehkan. Larangan mencela makanan merupakan tuntunan adab, bagusnya akhlak dan indahnya cara pergaulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mencela makanan. Apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mau makan, maka beliau tidak berkomentar. Jika beliau tidak berselera untuk makan, beliau meninggalkannya tanpa berkomentar apapun. Beliau tidak pernah mengatakan makanan ini tidak sedap, makanan ini kurang masak, makanan ini kurang itu, tak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berbuat demikian. Ini merupakan akhlak yang sangat terpuji yang terdapat pada diri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila menghadapi suatu hidangan. Al-Bukhari serta Muslim meriwayatkan hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, "Ma'aban Nabi ta'aman qattu. Inishtahahu akalahu wa in karihahu tarakahu." Nah, tengok ni. Bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapi ataupun ketika beliau mau makan. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mencela makanan, tidak pernah sedikit pun terkeluar perkataan-perkataan yang kotor daripada lisan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mencela makanan. Tak pernah. Apabila suka, maka beliau pun memakannya. Kalau beliau mendapati makanan itu suka, beliau terus makan. Namun apabila tidak suka, maka beliau pun meninggalkannya. Kalau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tak suka, terus dia meninggalkan. Ya, terus dia meninggalkan. An-Nawawi berkata, inilah adab terhadap makanan yang sangat dianjurkan. Dan di antara yang termasuk mencela makanan adalah ucapan seseorang. Kata Imam Nawawi, dalam mengomentari hadis ini, beliau berkata, inilah adab terhadap makanan yang sangat dianjurkan. Jadi terhadap makanan pun kita juga ada adab, ada akhlak. Bukan hanya kepada manusia, tetapi kepada benda-benda kita juga ada akhlak, termasuk kepada makanan. Jangan sampai mencela, ya, ataupun mencaci. Dan di antara yang termasuk mencela makanan adalah ucapan seseorang. Keasinan, terlalu masin, kurang garam, ataupun asam, ataupun rasanya hambar, ataupun terlalu matang, terlalu masak, ataupun tidak matang, tidak masak, dan sejenisnya. Ini salah satu ucapan seseorang yang dikategorikan mencela makanan. Dia cakap masin, oh ikan ni terlalu masin, ataupun ni ikan ni terlalu banyak garam, dan sebagainya. Jangan sampai berkata seperti itu. Ya, hindarkan daripada perkataan-perkataan seperti itu. Kalau kita sudah mencicipi ataupun merasa suatu makanan dan kita merasakannya terlalu masin ke, ataupun terlalu banyak garam ke, ataupun kurang ini, kita jangan berkomentar.
Apalagi ini di rumah orang. Kita datang sebagai tetamu. Lalu kita dihidangkan makanan. Dan kita ingin mengomentari makanan tersebut. Jangan sampai. Jangan sampai mengomentari ataupun berkata sesuatu tentang makanan itu. Kecuali perkataan yang baik. Seperti memuji tuan rumah. Masakanmu sangat sedap. Masakanmu sangat sedap. Sangat ini dan sangat itu. Nah, kalau mencela dan mencaci ini tak boleh. Hindarkan. Ya. Hindarkan. Adapun hadis yang menyebutkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memakan daging biawak itu tidaklah termasuk mencela makanan, melainkan pemberitahuan bahawa makanan ini tidak disukai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat para sahabat makan biawak dan beliau tidak melarang dan tidak menyuruh. Tetapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mau makan. Ini menunjukkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak suka. Tidak suka terhadap makanan itu. Walaupun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak suka terhadap makanan itu, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mencelanya. Nah, kalau kita contoh ada kawan kita yang makan biawak, mungkin kita akan berkomentar, biawak tak jijik ke? Kan, tak jijik ke? Ataupun dia kata, biawak ni, kenapa kau makan biawak? Dan sebagainya. Dia kan macam buaya dan sebagainya. Tapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mengeluarkan sepatah kata pun ketika melihat para sahabat memakan biawak. Beliau meninggalkannya saja. Al-Hafidh Ibn Hajar menjelaskan. Tadi komentar Imam Nawawi. Sekarang komentar Al-Hafidh Ibn Hajar menjelaskan. Perkataan Anas radhiyallahu anhu, maksud ma'aban nabiyyu ta'aman, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mencela makanan adalah makanan yang mubah. Adapun makanan yang haram, maka beliau mencela dan melarang untuk memakannya. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni yang dimaksud ma'aban nabiyyu ta'aman ni, baginda tidak mencela makanan pada makanan yang mubah. Maksudnya pada makanan yang boleh kita makan seperti roti, ayam, lauk dan sebagainya. Tetapi apabila pada makanan yang diharamkan, beliau sangat mencela. Seperti makan khinzir dan sebagainya. Makanan yang diharamkan ini dicela dan melarang. Sebahagian ulama berpendapat bahawa yang dimakruhkan adalah mencela makanan yang diciptakan oleh Allah Azza wa Jal. Sebagian ulama ada yang berpendapat bahawa yang dimakruhkan, yang dilarang ialah mencela makanan yang diciptakan oleh Allah Azza wa Jal. Sedangkan mencela makanan yang dibuat manusia adalah tidak makruh. Ini sebagian pendapat ulama lah. Para ulama itu berargumen, alasannya ciptaan Allah itu tidak tercela. Sedangkan ciptaan manusia ada peluang untuk dicela. Saya Ibnu Hajar berpendapat, dari segi lahiriah hadis tersebut menunjukkan makna umum. Kerana mencela makanan itu akan menyakiti orang yang membuatnya. Kemudian Ibnu Hajar mengutip ringkasan penjelasan An-Nawawi yang terdahulu. Rujuklah kitab Fathul Bari. Baik. Ikhwani wa akhwati fillah azani ya Allah wa iyyakum, sama ada makanan yang langsung diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun dibuat oleh manusia, maka kita jangan sampai mencelanya. Ini untuk menjaga adab kita, mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebetulnya kalau kita nak ikutkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka apabila kita menghadapi hidangan, kita jangan sampai mencelanya. Tak boleh. Ya, tak boleh. Ibnu Hajar juga mengatakan, perkataan Anas radhiyallahu anhu, wa in karihahu tarakahu, yang bermaksud dan bila tidak suka beliau meninggalkannya. Yakni seperti tidak sukanya beliau terhadap daging biawak. Di dalam riwayat Abu Yahya disebutkan, wa illam yashtahihi sakata. Jika tidak menyukainya, beliau diam sahaja. Maksudnya tidak mencelanya. Ibnu Battal berkata, hal demikian adalah akhlak yang baik. Sebab seseorang kadang-kadang tidak menyukai makanan tertentu, namun orang lain justru menyukainya. Lagi pula, apapun yang boleh dimakan menurut syariat tidak ada yang tercela. Segala sesuatu yang dihalalkan
oleh agama Islam, oleh syarak, maka itu tidak boleh dicela. Kadang kita menyukai makanan itu, kadang orang lain tidak menyukai. Kadang kita tidak menyukai makanan itu, kadang orang lain menyukai. Jadi jangan sampai kita mencela makanan. Lihat juga kitab Syarhu Riyadhus Shalihin, buah karya Ibnu Utsaimin dalam Syarhul Mumti'-nya. Itu yang pertama. Dalam bab makanan ini jangan sampai kita mencela sebuah makanan. Itu yang pertama adab kita. Yang kedua, berkaitan lagi dengan hal makanan. Menjilati ataupun menjilat sisa makanan di tangan sebelum dibasuh ataupun dicuci. Selepas makan, ya, makanan sudah habis di atas pinggan ni, kemudian masih ada sisa lagi makanan di jari jemari kita ni, maka apa yang harus kita buat iaitu menjilat sisa makanan yang ada di tangan kita. Jangan sampai kita terus membasuhnya. Kalau kita nak ikutkan sunnah baginda Nabi SAW memang seperti itu. Apa hadis yang berkaitan dengan menjilati sisa makanan? Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Idza akala ahadukum," ni kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, jika salah satu di antara kalian makan, fala yamsah yadahu, maka janganlah dia mengusap ataupun membersihkan ataupun mencuci tangannya sebelum hatta yal'aqaha, sebelum menjilati jari-jarinya. Ini yang pertama, ya. Jadi larangan, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, jika salah satu di antara kalian ini makan, fala yamsah yadahu, tak boleh di antara kalian itu mengusap jari jemarinya, mengusap tangannya langsung. Maksudnya mengusap di sini mungkin dia diusap dengan tisu ataupun sapu tangan ataupun langsung dibilas dengan air. Ini tak dianjurkan. Maka di sini fala yamsah yadahu. Ini termasuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang melarang. Tapi melarang di sini bukan sampai haram. Melarang sekedar makruh saja. Bahwasanya perbuatan yang seperti itu tidak disukai. Karena masih lagi terdapat rezeki atau sisa-sisa makanan. Ya. Jadi semua apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada makanan tersebut mesti kita makanlah. Jangan sampai kita membazirkan ataupun membuang sebahagian ataupun membuang sedikit. Contoh kata kita makan satu pinggan penuh, maka kita harus makan semua. Karena itu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk kita makan. Jadi kata baginda Nabi hatta yal'aqaha. Jangan kamu membersihkannya sebelum menjilati jari-jarinya. Jadi kita mesti jilat dulu nih. Sebelum kita basuh tangan kita nih, jilat dulu. Dan ini tidak jijik. Kadang di antara kita nih, orang Muslim, ikhwan kita yang Islami, kadang dia mengatakan kepada sebahagian, kamu tak jijik ke? Menjilati jari apa? Ini bukan jijik masalah, bukan. Tak ada jijik pun. Itu bukan benda najis. Itu sisa makanan kita yang melekat kepada jari-jari kita. Sebab kita ni kita tidak mengetahui di manakah makanan yang membawa keberkatan kepada kita. Karena di makanan yang kita makan itu pasti dia membawa keberkatan ataupun manfaat kepada kita. Dan kita tidak tahu mana makanan yang ada berkat. Yang ada keberkatan, kita tidak mengetahui. Makanya dalam hadis lain nanti juga dijelaskan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyuruh kepada kita agar jangan sampai menyisakan makanan yang kita makan. Karena kita tidak mengetahui mana makanan itu yang ada berkat, yang membawakan kepada kita keberkatan. Ini ya. Jadi hatta yal'aqaha, sehingga kamu menjilati jari-jarinya. Au yul'iqaha. Ini yang pertama dikatakan hatta yal'aqaha. Kita sendiri yang menjilat sisa-sisa makanan yang ada di tangan. Nah, di sini ada perkataan au yul'iqaha. Kalau yal'aqa itu menjilati sendiri. Yang makan makanan itu yang menjilati sendiri. Kalau yul'iqaha atau menyuruh orang lain
dari kalangan orang yang beliau cintai dan tidak merasa jijik dengannya untuk menjilatinya. Masya Allah, tabaraka rahman. Ini. Yang pertama, baginda Nabi SAW tadi menyuruh orang yang makan tersebut menjilati sisa makanan yang ada di tangan kita. Kemudian yang kedua, jika dia tidak mau nih, contoh kata yang makan tadi tidak mau menjilati, maka baginda Nabi SAW menyuruh para sahabat yang lain yang beliau cintai dan tidak merasa jijik dengannya untuk menjilatinya. Jadi kadang baginda Nabi SAW ini dia menyuruh para sahabatnya, bukan para sahabatnya, salah seorang sahabat yang dicintai dan sahabat itu tidak jijik untuk menjilati sisa tangan sahabat yang lain yang ada di tangannya, beliau suruh dia untuk menjilati sisa makanan itu. Dan ini tidak mengapa. Tidak ada hal. Bagi yang tidak jijik lah. Nah, tapi kalau yang jijik, yang merasa jijik, jangan. Tak perlu. Minta sorry lah. Minta maaf. Memang kebanyakan kalau kita disuruh memang tak mau lah. Kalau ini berlaku kepada kita sekarang lah. Tapi kalau baginda Nabi SAW yang menyuruh langsung kepada kita, 100% kita akan 100% kita akan melakukan perintah itu. Tapi kalau sekarang nih, yang berlaku sekarang nih, kawan-kawan kita ada yang makan, lalu di tangannya ada sisa makanan. Adakah di antara kita yang mau menjilati sisa makanan itu? Mungkin tak ada lah. Tak ada. Tapi kalau ada, silahkan. Ini yang pertama. Hatta yal'aqaha au yul'aqaha. Sehingga dia menjilatinya ataupun menyuruh orang lain untuk menjilatinya. Ini hadis yang pertama. Hadis yang kedua. Dari Ka'ab bin Malik. Dia berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'kulu bi thalathi asabi' wa yal'aqu yadahu qabla an yamsahaha." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan dengan menggunakan 3 jari. Salah satu sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu makan dengan 3 jari. Bagaimana makan dengan 3 jari? Yaitu makan dengan 3 jari apabila makanan itu boleh diambil dengan 3 jari. Nah, kalau tak memungkinkan untuk diambil dengan 3 jari, maka kita menggunakan 5 jari. Ya. Jadi di sini disebutkan Rasulullah makan dengan menggunakan 3 jari. Ini bergantung kepada keadaan. Nah, kalau keadaannya makanan itu boleh diambil dengan 3 jari, boleh kita gunakan 3 jari. Kalau tak boleh kita gunakan 3 jari, gunakan yang biasa, yaitu 5 jari. Dan yang senang memang 5 jari. وَيَلْعَقُ يَدَهُ قَبْلَ أَنْ يَمْسَحَهَا. Jadi baginda Nabi makan dengan 3 jari, lalu beliau menjilatinya sebelum membersihkannya. Jadi menjilati makanan, ya, menjilat makanan di tangan tu, sisa makanan itu merupakan sunnah. Bahkan sekarang ini menjadikan sesuatu sunnah yang banyak ditinggalkan oleh kaum muslimin. Nah, jadi ini perlu kita hidupkan, ya, perlu kita hidupkan. Ataupun bagi yang mempunyai keberanian apabila dia makan di kedai lalu menjumpai sahabatnya ataupun kawannya, dia nampak sisa makanan di tangan, kita boleh menyuruhnya untuk menjilati. Dan ini merupakan pahala insyaAllah ta'ala. Al-Hafidh Ibn Hajar. Ini ajarkan. Ajarkan tentang perkara ini kepada anak-anak kita. Siapa yang mempunyai anak yang sudah balik ataupun masih budak lagi, tetapi dia sudah boleh membezakan perkara yang hak dan batil, ini boleh diajarkan, boleh dididik anak-anak kita nih, supaya mereka itu tidak membazirkan sisa makanan yang terdapat pada tangan kita. Ajarkan bahawa menjilati makanan yang ada di tangan kita itu merupakan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mesti dilestarikan, yang mesti dihidupkan. Ya. Ini perlu kita ajarkan kepada anak-anak kita daripada sekarang. Kalau kita tidak mengajarkannya, mungkin mereka tidak akan pernah tahu. Sebab sedikit demi sedikit ajaran Islam ini mulai ditinggalkan. Apalagi yang sunnah. Sebab banyak di antara kita ini yang meremehkan perkara-perkara yang sunnah.
Al-Hafidz Ibnu Hajar rahimahullahu taala menyebutkan dalam Fathul Bari, hadis ini membantah orang-orang yang tidak suka menjilati tangannya dengan alasan jijik. Ni tengok. Ibn Hajar menyebutkan dalam Fathul Bari. Hadis ini, kata Ibn Hajar, membantah orang-orang yang tidak suka menjilati tangannya dengan alasan jijik. Memang banyaklah di antara kita ni. Banyak dijumpai di kalangan kaum muslimin. Mereka jijik ataupun merasa jijik apabila menjilati sisa-sisa makanan yang ada di tangan. Jijiknya. Ya, macam kita dikira orang yang rakus, orang yang kurang. Padahal bukan orang yang rakus, bukan orang yang kurang makanan. Tetapi dianya mengamalkan sunnah. Mengamalkan sunnah. Walaupun kita makan di tempat yang ramai orang, jangan kita malu. Kita ini adalah Islam. Tunjukkan ajaran Islam itu yang sebenarnya. Kita jangan merasa gengsi. Ya. Kita jangan merasa malu untuk menjilati sisa makanan yang ada di tangan kita. Karena itu merupakan sunnah-sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara kita ni banyak mengadopsi ataupun memilih cara-cara orang barat. Cara orang-orang kafir. Kalau mereka makan ni, apabila ada sisa makanan, mereka tidak mau makan. Sebab mereka merasa jijik. Banyak di antara kaum muslimin yang mencontohi perbuatan mereka lebih mencontohi perbuatan mereka daripada perbuatan sunnah yang telah diajarkan kepada kita. Alasan jijik betul jika yang alasan jijik betul jika yang dimaksud adalah menjilati jari-jari ketika sedang makan. Karena itu berarti memasukkan jari yang kena air liurnya ke dalam makanan lagi. Termasuk kesalahan terbesar adalah ketika seseorang menjilati jarinya saat sedang makan. Lalu memasukkan jari itu ke dalam makanan lagi. Hal ini tentu saja akan membuat orang lain merasa jijik. Hadis-hadis terdahulu sendiri menyebutkan bahawa menjilati jari itu dilakukan sebelum dibersihkan ataupun dilap dengan sapu tangan, yakni setelah selesai makan. Jadi kalau kita sebaiknya, kalau nak menjilati sisa makanan itu, iaitu menjilatinya selepas makan. Kalau makanan sudah habis di atas pinggan tu, baru kita jilat tangan kita. Itu yang sangat baik. Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala menjelaskan dalam Ma'alimus Sunan. Nabi SAW telah menjelaskan alasan menjilati jari-jari dan menghabiskan semua yang ada di pinggan. Iaitu sabda beliau, فَإِنَّهُ لَا يَدْرِي فِي أَيِّ طَعَامِهِ يُبَارَكُ لَهُ. Yang bermaksud, kerana sesungguhnya seseorang tidak mengetahui bahagian makanan yang mana yang diberkati. Beliau menyebutkan demikian kepada kamu karena mungkin berkat itu ada pada makanan yang tersisa di jari-jari dan di pinggan yang harus dijilati dan dihabiskan. Jadi di sini kenapa kata Al-Khattabi, kenapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada kita untuk menjilat makanan yang tersisa di tangan kita ni? Karena seseorang yang makan itu tidak mengetahui mana makanan itu yang ada keberkatan. Fa innahu la yadri fi ayyi ta'amihi yubarak lahu, kata baginda. Karena sesungguhnya dia tidak mengetahui bahagian makanan yang mana yang diberkati. Makanya tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau kita makan, sama ada itu makanan nasi ke, ataupun ikan, ataupun daging, ataupun buah-buahan, itu kita kena habiskan semua. Jangan kita sisakan. Jangan kita bazirkan. Sebab kalau kita sisakan, maknanya kita menyisakannya untuk syaitan. Tuntunan ini dicela oleh orang-orang yang merusak akal mereka dengan kemewahan dan gengsi. Memanglah. Orang yang sering mencela, orang yang sering mencela orang-orang yang menjilati makanan yang ada di tangan itu, karena karena mereka ni biasa hidup dengan kemewahan dan merasa gengsi dan sebagainya. Mereka mengubah tuntunan Nabi tersebut dengan adat kebiasaan
selalu makan hingga kenyang dan menyebarkan tuduhan ataupun dugaan negatif, yaitu beranggapan bahawa menjilati jari-jari adalah perbuatan yang menjijikkan, seakan-akan tidak menyedari bahawa yang dijilati dan sisa makanan yang dihabiskan di pinggan adalah bahagian daripada makanan yang mereka santap sendiri. Apabila semua makanan yang disantap ataupun dimakan tidak dianggap menjijikkan, tentunya sisa makanan yang ada di pinggan dan di jari-jari juga tidak menjijikkan. Jika demikian halnya, maka menjilati jari-jari dengan kedua bibir tidaklah mengapa selama bibir dan jari-jari itu suci dan bersih. Kadang-kadang seseorang yang sedang berkumur-kumur memasukkan jarinya ke dalam mulut, lalu menggosok gigi-giginya dan mulut bahagian dalamnya dengan jari itu, tanpa ada seorang berakal pun yang menganggapnya menjijikkan atau sebagai perilaku yang buruk. Yang demikian itu tidak berbeza dengan menjilati jari-jari dengan kedua bibir, sama ada secara kasat mata maupun mempertimbangkan akal manusia. Muka surat 243, Al-Allama Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala menyebutkan. Ini menurut Imam Nasiruddin Al-Albani. Syekh Nasiruddin Al-Albani menyebutkan hadis tersebut mengajarkan adab-adab yang baik ketika makan. Di antaranya menjilati jari dan mengusapkan jari-jari ke atas pinggan. Kemudian menjilati jari-jari tangan tersebut. Adab ini dilalaikan oleh kebanyakan kaum muslimin saat ini. Memanglah adab seperti ini banyak dilalaikan. Mereka itu justru mengikuti budaya orang-orang kafir bangsa Eropah. Mereka ni orang-orang yang punya mereka ni sekarang ni dia tidak tidak mau mengamalkan hadis karena merasa malu merasa jijik. Justru yang mereka pilih, yang mereka ikuti adalah budaya orang-orang luar, yaitu orang-orang bangsa Eropah. Mengikuti perilaku-perilaku mereka yang memandang apapun dari sudut materi atau materialism, serta mengikuti keyakinan mereka yang tidak mengakui adanya zat pencipta dan tidak bersyukur atas segala nikmat yang diberikan olehnya. Jadi apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam makanan itu merupakan kenikmatan. Ya, merupakan kenikmatan yang tidak boleh kita sia-siakan, yang tidak boleh kita buang. Al-Allama Ibn Utsaimin menjelaskan dalam kitab Syarh Riyadhus Shalihinnya, buka surat 227, juzuk yang keempat. Dalam hadis itu terkandung beberapa faedah. Juzuk yang keenam ya. Dalam hadis itu terkandung beberapa faedah seperti yang disebutkan oleh sebagian dokter, yaitu hujung jari-jari pada saat makan mengeluarkan zat-zat yang sangat membantu dalam proses pencernaan makanan. Oleh kerana itu, menjilati jari setelah makan mempunyai dua faedah sekaligus. Pertama, faedah syar'i, yaitu mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kedua, faedah dari sudut kesihatan, yaitu adanya zat-zat pada jari-jari yang keluar setelah makan yang sangat membantu dalam proses pencernaan makanan. Seorang mukmin tidak menjadikan niatnya semata-mata untuk hal-hal yang berkaitan dengan kesihatan fisik. Niat yang paling utama bagi seorang mukmin ialah mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan meneladaninya. Sebab dengan itu dia akan mendapatkan kesihatan hati. Ketika manusia begitu antusias mengikuti tuntunan Nabi sallallahu alaihi wasallam, nescaya imannya akan semakin kuat. Penjelasan Ibn Utsaimin yang senada ada di kitab yang sama. Baik, jadi menjilati makanan. Itu yang kedua. Yang ketiga, muka surat 244. Memakan makanan yang terjatuh setelah dibersihkan. Nih, kalau kita ada makanan jatuh, bagaimana sikap sunnah yang sebenarnya? Nah, tengok nih. Biasanya kalau kita makan, terus ada makanan yang jatuh ke lantai, kita terus membuangnya. Terus membiarkannya. Itu yang berlaku kepada kita selama ini. Jadi bagaimana sebenarnya nih seorang muslim apabila mereka makan, lalu ada makanan yang jatuh ke lantai, ataupun bahkan kepada tempat yang najis sekalipun. Bagaimana tuntunan sunnah yang sebenarnya? Coba kita tengok nih. Dari Jabir radhiyallahu anhu, dia berkata,
bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk menjilat jari-jari dan pinggan setelah makan. Lalu beliau bersabda, "Innakum la tadruna fi ayyihi al-barakah." Ini berkaitan dengan yang tadi ya. Berkaitan dengan yang sebelumnya, yang menjilati ya. Nih, tengok. Sesungguhnya kamu tidak mengetahui di bahagian makanan mana yang mengandung berkah. Ini makanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan kepada kita untuk menjilati tangan kita yang ada sisa-sisa makanan. Nah, sekarang apabila makanan kita itu terjatuh, apa yang harus kita lakukan? Yang harus kita lakukan adalah mengambilnya kembali, kemudian membersihkan, kemudian kita makan. Itu yang sesuai dengan sunnah. Ya, sama ada kita makan nasi ke, makan buah ke, makan daging dan sebagainya. Apabila sebahagiannya terjatuh, tidak tersengaja, maka kita ambil kembali, bersihkan. Boleh kita cuci ataupun kita boleh sapu, boleh kita bersihkan dengan tisu dan sebagainya. Ini kalau kita nak ikutkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa hadis dia? Dalam riwayat lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza waqa'at luqmatu ahadikum falyakhudha." Ini tengok ni. Ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berkata langsung, "Jika makanan salah seorang di antara kamu jatuh, falyakhudha." Ambillah. Tengok ni. Kalau kita nak ikutkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika sedang makan, tiba-tiba makanan kita jatuh, maka apa yang harus kita lakukan? Mengambil makanan itu. Jangan kita membuang. Jangan kita buang makanan ini, tak boleh. Kita sebagai orang Islam yang mengaku mencintai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita mesti amalkan sunnah-sunnah ini, sunnah-sunnah yang telah ditinggalkan. Bahkan ini diremehkan. Amalan sunnah yang seperti ini, mengambil makanan yang sudah jatuh ini, diremehkan, tidak diperdulikan. Makanan sudah jatuh. Siapa yang mau makan lagi? Kalau kita ambil, malulah dengan orang lain. Nah, ini yang berlaku kepada kita nih. Di kedai-kedai kalau sudah ada makanan jatuh, lalu kita mau mengambilnya lagi, kita macam tak confident, kan? Sebab kita tengok orang lain, dia memandang kita, nampak kita. Kalau kita nak ambil, kita rasa malu. Sebab orang lain mungkin dalam hatinya merasa jijik. Tapi, kalau kita nak ikutkan tuntunan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, jika kita mengakui dan selalu mengatakan bahawa kita cinta Nabi, ya, cinta Nabi, mengagungkan sunnah Nabi, kenapa justru kita lebih mengikuti, ya, apa istilahnya, lebih merasa malu daripada mengamalkan sunnah Nabi ini. Jadi falyakhudha, ambillah makanan yang jatuh itu. Falyumit ma kana biha minal adha wal yakulha. Selepas diambil, makanan sudah ada di tangan kita nih. Apa yang harus kita buat? Kemudian bersihkan sisa-sisa yang kotor. Falyumit ma kana biha minal adha. Kotoran ataupun benda najis yang menampal di dalam makanan itu dibersihkan. Sama ada dibersihkan dengan air ke, ataupun dibersihkan dengan tisu, ataupun dengan sapu tangan, dan sebagainya. Tapi kuncinya adalah kita jangan jijik. Dan jangan merasa terhina ataupun rendah. Karena kita telah mengambil makanan yang sudah kita jatuh. Bukankah kita bekerja sehari-hari? Bukankah kita bekerja sehari-hari, sama ada di office ke, ataupun kerja di kontraktor ke dan sebagainya? Bukankah yang kita cari adalah kasab, rezeki, makanan untuk kita makan, untuk diri kita dan keluarga kita? Kita kerja sehari-hari ini, tujuan utamanya pasti makanan. Pasti makanan. Untuk memenuhi kebutuhan, keperluan sehari-hari, termasuk makanan ini. Tapi kenapa ketika kita diberikan makanan, satu pinggan
berupa nasi satu pinggan, lalu dia jatuh. Kenapa kita tidak mau mengambilnya lagi? Kenapa? Karena merasa jijik. Merasa jijik dengan siapa? Merasa jijik. Oke, merasa jijik. Kemudian merasa malu. Malu dengan siapa? Malu dengan manusia. Kalau kita malu manusia, adakah mereka mau memberi uang kepada kita? Tak ada pun. Adakah dia memuji kita? Untuk apa pujian itu? Tak ada pun. Jadi jangan pedulikan apa yang dilihat manusia itu, apa yang dia perhatikan kepada kita, karena kita telah mengambil makan, kita jangan pedulikan. Apa hubungannya kita dengan dia? Tak ada hubungan apapun. Apalagi dia adalah bukan orang Islam. Untuk apa malu kepada dia? Kita orang Islam ni sudah mempunyai ajaran yang kukuh. Sudah mempunyai pegangan sendiri. Mereka pun juga mempunyai pegangan sendiri. Jadi kita jangan ikut dia, jangan merasa malu dengan dia. Kita mesti percaya diri, confidence dengan ajaran kita ni. Jangan riak, jangan mau dipuji oleh mereka, tetapi kita mau dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentunya orang yang mengamalkan sunnah ni, yang mengambil makanan yang sudah jatuh ke lantai maka kita telah menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, otomatis kita akan dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, tengok, maka Nabi min al-adza, kemudian kalau sudah dibersihkan, wal yakulha, kata baginda Nabi. Tengok ni. Wal yakulha, lalu makanlah. Contoh kata, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam masih hidup di hadapan kita. Terus kita contoh berkumpul bersama Nabi. Kita makan dengan Nabi. Lalu tiba-tiba makanan kita terjatuh ke lantai. Nabi memperhatikan kita. Lalu dia menyuruh kepada kita untuk mengambil makanan yang jatuh dan membersihkannya. Kemudian menyuruh kita untuk makan. Apa yang akan kita lakukan? Pasti kita akan mengambil makan itu dan membersihkan. Mungkin kita cuci. Bahkan walaupun ada berak, ada kotoran najis. Karena baginda Nabi yang menyuruh, mungkin kita akan cuci, lepas cuci kita akan makan dan sebagainya. Lalu apa bedanya sekarang? Kita sudah membaca hadis Nabi. Ini lebih kurang sama. Seakan-akan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung berkata kepada kita melalui hadisnya. Wal yakul makan. Maksudnya wal yakul ni, jangan sampai kita membuang makanan itu. Tidak boleh. Jangan membazirkan. Walaupun ini perintahnya bukan wajib. Tak wajib sebenarnya. Cuman perintah ini adalah perintah sunnah. Kalau kita kerjakan, kita akan mendapatkan pahala. Kalau kita tinggalkan pun, kita tak akan mendapatkan dosa. Cuma membazirkan rezeki itu macam mana hukumnya? Membazirkan rezeki. Kemudian, wala yada'ha lisyaitan. Nah, tengok ni, Masya Allah. Wala yada'ha lisyaitan. Dan jangan biarkan makanan itu dimakan oleh syaitan. Nah, tengok ni. Makanan yang jatuh tu oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan kepada kita agar jangan meninggalkannya untuk setan. Maknanya sisa makanan yang jatuh itu kemudian kita tidak mengambilnya, berarti kita telah memberikan peluang kepada setan. Telah bersedekah kepada setan untuk memakan makanan itu. Adakah kita rela? Adakah kita ridha? Setan makan kita. Tidak ridha. Kita tidak akan rela. Tidak akan ridha selama-lamanya. Sebab setan itu adalah musuh kita. Yang menjerumuskan kaum muslimin ke dalam neraka, itu adalah setan. Takkan kita mau bersedekah kepada setan. Makanya kalau kita ada makanan jatuh, macam gula-gula ke, ataupun jajanan ke, kerupuk ke. Nah, kalau macam makanan lah, makanan yang basah, macam nasi yang sudah dibagi, yang sudah dituangkan kuah, mungkin kita akan merasa jijik lah. Tapi setidaknya makanan-makanan yang lain seperti kerupuk ke, makanan ringan ke, apa ke, gula-gula ke,
kita ambil, jangan terus buang. Itu mubazir. Kata baginda Nabi, wala yada'a li syaitan. Jangan engkau tinggalkan makan yang jatuh itu untuk dimakan syaitan. Walaupun Anda terkenal dengan orang yang sangat dermawan, jangan sampai engkau bersedekah dengan syaitan. Nah, kalau tak mau dimakan sendiri, ambil makanan itu. Bagi kepada burung ke, kepada ayam ke, itu baik lagi. Itu juga baik. Kalau kita tak nak makan. Itu salah satu alternatif lain. Daripada dibagi kepada setan, lebih baik makan itu dibagi kepada kucing ke, kepada ayam ke, kepada burung ke, kan? Oke. Wala yamsah yadahu bil mindili hatta yal'anqa asabi'ahu fa innahu la yadri fi ayyi ta'amihi al barakah. Dan janganlah di antara kalian mengusap tangannya dengan sapu tangan sehingga dia menjilati jari-jarinya. Karena sesungguhnya dia tidak mengetahui di manakah keberkatan dalam makanan itu. Baik, sekarang komentar Imam An-Nawawi. An-Nawawi rahimahullahu ta'ala menyebutkan beberapa faedah dari hadis-hadis tersebut dan hal-hal yang termasuk sunnah. Dalam hadis-hadis ini ada beberapa sunnah ataupun adab ketika makan. Ini kata Imam An-Nawawi. Di antaranya yaitu disunnahkan memakan makanan yang terjatuh setelah dibersihkan. Makanan jatuh, ambil lagi, bersihkan. Selepas dibersihkan, makan lagi. Jangan sampai tak dibersihkan. Kalau tak dibersihkan, ini bahaya. Bersihkan dulu. Cuci ke apa ke. Ya. Jadi, disunahkan memakan makanan yang terjatuh setelah dibersihkan jika makanan tersebut tidak terjatuh pada tempat yang bernajis. Jika makanan tersebut tidak terjatuh pada tempat yang bernajis. Dibersihkan je. Jika makanan itu terjatuh dalam tempat yang bernajis, maka ia mesti dicuci. Dicuci terlebih dahulu. Kalau ada benda najis yang menempel, cuci dulu. Apa benda najis yang menempel? Banyaklah. Tapi kalau dia terkena dengan berak kucing, macam mana? Adakah yang berani nak makan? Ada makanan jatuh, dia jatuh ke apa? Mengenai berak kucing ke, berak cicak ke, ataupun berak ayam, najis ayam dan sebagainya. Macam mana? Mungkin kalau beranilah. Kalau berani dan dia tidak jijik, bolehlah. Tapi nanti takut muntah pula kan? Tengok dulu. Najis itu macam mana? Tapi kalau sudah dia bercampur dengan najis kucing, dia baik tinggalkan je lah. Tapi kalau sunnah dia kuat, mungkin dia akan mengambilnya dan dicuci dan sebagainya kan. Tapi ini benda-benda basah kan. Jadi kalau sudah basah, jadi mungkin tak perlu lah. Kalau sudah sangat basah. Baik. Jika memungkinkan ya, di sini dikatakan oleh An-Nawawi, maka ia dicuci terlebih dahulu jika memungkinkan. Kalau tak memungkinkan macam tadi, jatuh ke najis ayam, najis kucing dan sebagainya, tak perlulah. Tak perlu. Itu bukan rezeki antum. Mungkin dia rezeki kucing, rezeki ayam dan sebagainya. Biar jelas. Apabila tidak mungkin dibersihkan, hendaknya dia memberikannya kepada haiwan. Ini kata Imam An-Nawawi. Kalau makan kita terjatuh, ya, lalu makan itu mengenai benda-benda najis dan kita tidak mungkin untuk membersihkannya, maka hendaklah kita mengambilnya dan diberikan kepada haiwan. Bagi kepada ayam ke apa ke. Janganlah meninggalkannya untuk syaitan. Dikata Imam Nawawi.
rahimahullah taala. Oke, jadi memakan makanan yang terjatuh setelah dibersihkan. Jadi ini adalah sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Banyaklah. Kalau orang-orang yang tinggal di perkampungan, mungkin dia akan membersihkan. Orang-orang yang hidup di perkampungan ini dia tak seberapa jijik melihat benda-benda kotornya, tak seberapa jijik. Nah, karena dia terbiasa kan. Terbiasa hidup dengan lingkungan-lingkungan yang di situ ada haiwan-haiwan, ada ayam, ada kambing dan sebagainya. Tapi bagi orang yang orang-orang yang hidup di bandar-bandar di kota, dan kebanyakan mereka ini adalah orang-orang kaya, mungkin dia tidak akan mempedulikan tentang hal ini. Tetapi kalau kita memang mencintai baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tentulah kita akan mengamalkan sunnahnya. Walaupun sunnah tersebut ya, dalam hadis kita tidak menganggapnya seberapa baik. Contohlah kalau menurut nafsu kita, menurut kehendak kita. Tapi hakikatnya itu adalah sangat baik. Macam tadilah, makan yang jatuh kepada benda najis. Baik. Muka surah 245, bagian yang keempat. Menjilati bekas ataupun bejana ataupun wadah. Macam pinggan, ini bekas ya. Bekas nasi ke ataupun nampan, bejana ataupun wadah lainnya yang dijadikan sebagai bekas makanan. Ini pun juga disunahkan untuk dijilat. Tapi kalau sekiranya nanti menimbulkan fitnah, lebih baik ditinggalkan. Seperti contohnya makan di kedai. Nah, kalau makan di kedai ini, ya kalau kita tengok di pinggan kita masih banyak menyisakan makanan, kita jangan menjilati pinggan tu. Tetapi sisa makan tersebut ambil dengan tangan kita, lalu makan. Nah, jangan sampai kita menjilati pinggan tersebut. Mungkin nanti yang mempunyai kedai akan marah ataupun nanti takut terjadi fitnah macam mana. Dalilnya adalah hadis yang diriwayatkan daripada Jabir radhiyallahu anhu terdahulu pada bahagian pembahasan masalah sebelum ini. Juga hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amarna an nasluta al-qas'atah. Qala فإنكم لا تدرون في أي طعامكم البركة. Yang bermaksud, kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyuruh kami untuk menghabiskan makanan yang ada pada nampan. Nampan ini maksudnya dia bekas lah. Lebih kurang dengan bejana, wadah lain lah. Ini nampan maksud dia. Setelah itu beliau bersabda, sesungguhnya kalian tidak mengetahui di bahagian makanan mana yang ada berkatnya. Al-Allamah Ibn Utsaimin rahimahullahu ta'ala menyebutkan dalam syarah Riyadhus Shalihinnya, seharusnya seseorang menjilati sisa makanan dalam piring ataupun pinggan, periuk dan bejana. Ini menjilati ya. Kalau pinggan itu ataupun bekas makan itu punya sendiri, maka boleh dia jilatlah. Tapi kalau punya orang lain ataupun ada fitnah, mungkin lebih baik dihindari. Sebab dia punya orang lain, takut dia merasa jijik nanti kan. Nah, jika selesai makan, maka jilatilah pinggirnya. Nah, bagian pinggir tu, bagian tepi pinggan tu, jadi dijilat. Ataupun kuali ke, yang makan dengan menggunakan kuali. Sebagaimana hal tersebut diperintahkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita jangan terkejutlah apabila kita nampak salah satu daripada ikhwan kita, saudara kita kaum muslimin, apabila dia makan, dia menjilati bagian tepi pinggan ataupun bekas makanan. Kita jangan terkejut. Itu adalah sunnah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang seharusnya diamalkan oleh kita. Karena kamu tidak tahu di bagian makanan mana yang mengandung berkat,
Namun disayangkan ternyata kebanyakan manusia memilih makanan dan tidak mengamalkan sunnah ini. Maka itu kamu dapati di tepi-tepi pinggan masih tersisa makanan. Ini semua berlaku karena mereka tidak tahu sunnah. Jadi sunnah ini merupakan sunnah, menjilati sisa makanan yang ada di bagian tepi pinggannya. Kalau antum nak amalkan terus nanti boleh. InsyaAllah kita akan mendapatkan pahala kalau mengamalkan sunnah-sunnah ni. Bahkan sunnah-sunnah seperti ini, meski kita ajarkan kepada anak-anak kita, keluarga kita, abang kita, ibu kita, mak kita, ayah kita. Bahkan guru kita yang dia tidak mengetahui tentang hal ini, kita beritahu dia. Ataupun kita boleh bertanya kepada dia. Betul tak cikgu? Betul tak ustaz? Kalau kita orang Muslim itu disunahkan untuk menjilati sisa-sisa makanan yang ada di pinggan ataupun ada di tangan, kita boleh tanyakan. Ini cara mendakwah lah. Seandainya para penuntut ilmu agama makan bersama orang-orang awam, lalu menerangkan kepada mereka tentang amalan-amalan sunnah dalam hal makanan dan minuman, tentu amalan itu akan tersebar. Selayaknya kita memohon kepada Allah agar mengampuni kita yang sering melanggar aturannya dan meremehkan perintahnya. Yang demikian itu tentunya berlawanan dengan dakwah kepada kebenaran. Sekarang masalahnya timbul persoalan kita dalam benak kita. Kalau kita sudah kenyang, kan? Kalau kita sudah merasa kenyang, perut sudah besar, sudah buncit, tetapi masih lagi ada makanan ataupun sisa makanan di pinggan kita, apa yang mesti kita lakukan? Kalau kita nak habiskan, tak mungkin. Sebab perut kita sudah sangat kenyang. Jadi macam mana cara kita melakukannya? Jadi kita mesti berfikir dulu ni. Mesti kira dulu sebelum mengambil lauk, sebelum mengambil nasi ni, sebelum kita mengambil nasi tu, kita fikirkan dulu. Kira-kira kalau saya mengambil nasi sebanyak seperti ini boleh dihabiskan. Jadi kita kira-kira lah. Macam mana banyaknya nasi yang kita boleh habiskan tu. Sama ada banyak ke, pertengahan ke. Supaya nasi tu tidak dibazirkan. Makanan itu tidak dibazirkan. Jadi mesti kira-kira dulu lah. Jangan terlalu mengambil banyak. Nanti ini dapat menjadi rezeki yang bazir nanti. Al-Allama Ibn Utsaimin juga mengatakan menjilati sisa makanan di nampan, bejana ataupun wadah lain yang sejenisnya termasuk amalan-amalan sunnah yang dilupakan oleh kebanyakan orang. Masya Allah, Tabarakar Rahman. Sungguh hal itu amat disayangkan. Sampai-sampai penuntut ilmu agama sekalipun, bahkan orang yang sudah mengetahui tentang hadis ini, dia enggan, tidak mau mengamalkan karena dia malu. Jadi dia lebih mengambil ataupun dia lebih merasa malu daripada mengamalkan sunnah. Dia sudah mengikuti godaan syaitan. Jadi syaitan itu membisiki telinga dia. Jangan kamu ambil, malulah. Kamu ditengok orang tu. Tengok tu orang sekeliling kamu sudah melihat kamu. Jangan kau ambil, malu. Jangan kau makan. Apa ni sisa makan ini? Cuma sedikit je. Mungkin syaitan akan berkata seperti itu. Padahal dia sudah tahu hadisnya ini, hukumnya ini dan sebagainya. Apabila selesai makan dan masih ada makanan yang tersisa, mereka tidak menjilati pinggan mereka. Yang demikian ini tentunya bertentangan dengan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau masih ada lagi bumbu-bumbu ataupun kuah, boleh dijilat lah. Boleh dijilat. Kalau kita nak ikutkan sunnah, jangan malu. An-Nawawi rahimahullahu ta'ala memberi tajuk pada salah satu bab pembahasan dalam syarah Muslimnya berdasarkan 3 masalah di atas, yakni babu istihbab babu istihbabi la'kul ashabi wal qas'ah wa aklu luqmah as-saqitah ba'da mashi ma yushibuha
min adhan wa karahatu mashil yad qabla la'qiha. Yang bermaksud sunnahnya menjilat jari-jari dan nampan ataupun bekas makanan serta memakan makanan yang terjatuh setelah kotorannya dibersihkan, dan makruhnya membersihkan tangan sebelum dijilati. Jadi makruh ya. Membersihkan tangan sebelum dijilat itu makruh. Baik. Sekarang yang kelima. Masih lagi berkaitan dengan menyantap hidangan. Makan sahur dengan kurma. Makan sahur dengan kurma. Ini banyak di antara kaum muslimin apabila mereka mau sahur, mereka terus minum dan terus makan. Makan nasi dan ikan ataupun daging. Kalau kita nak ikutkan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dianjurkan adalah apabila kita mau makan sahur, yaitu kurma. Makan sahur dengan kurma. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Ni'ma sahurul mu'mini at-tamru." Yang bermaksud sebaik-baik makanan sahur orang mukmin adalah kurma. Sebaik-baik makan sahur. Jadi bagi kita ni yang biasa puasa Isnin Khamis ataupun puasa 3 hari dalam sebulan, itu bulan yang ke-13, 14, 15, Ayyamul Bid, maka apabila mereka ketika sahur dianjurkan untuk sahur dengan kurma. Mulakan dengan kurma dulu baru dengan nasi. Hadis ini disahihkan oleh Al-Albani rahimahullahu taala di dalam as-sahihnya. Dia juga menyebutkan hadis-hadis penguatnya, karena itu lihatlah kitab tersebut. Ibnu Hibban membuat bab zikrul istihbab liman arada siyam ay yaj'ala sahurahu tamaran. Yang bermaksud disunahkan bagi orang yang hendak berpuasa untuk bersahur dengan kurma. Ini Ibnu Hibban dalam dalam hadisnya membuat tajuk khusus ni. Al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala membuat bab ma yustahabbu minas sahur, makanan yang disunahkan ketika sahur, yaitu kurma. Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala menyebutkan di dalam kitabnya Zadul Ma'ad mengenai kurma. Beliau kata kurma itu termasuk buah-buahan, makanan, obat, minuman dan manisan. Ini kata Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Baik. Kemudian selanjutnya bagian yang keenam, yaitu mengambil biji-bijian dengan 2 jari dan mendoakan penjamu makanan. Mengambil biji-bijian dengan 2 jari dan mendoakan penjamu makanan. 6. InsyaAllah ta'ala tentang topik ini kita akan sambung pada minggu hadapan. Itu muka surat 247, mengambil biji-bijian dengan 2 jari. Mengambil biji-bijian, biji kurma dengan 2 jari dan mendoakan yang memberi makanan. 6. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada sendiri, apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jal, aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum, fa in kana sawaban fa min Allah wa in kana khata'an fa minni wallahu wa rasuluhu bari'an. Kita tutup dengan pembacaan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.